Saireng chapter number 1. Shall I compare thee to a summer's day? Kanan ibano haragadi William Shakespeare ni ibani. Textbook te our page number 115 da about the poet William Shakespeare ki maramda. William Shakespeare is considered the greatest of English dramatists and poets. Kabi lagtagi su adagi masagi drama iba singi lagtagi su khwaidagi athoi bani haina William Shakespeare bu longnai. His plays 37 altogether touch on every possible human emotions like love, jealousy, patriotism, ambition, and they are relevant even today. Ayambana mahaki wari lila khudimak mapungoina mahangna ikibasi kunthra teret ikibani hairibasing asi loinamak miyoibagi pungning ihul da yumpham oirga ibana hujik makchu adum chunaba chanaba oiri mahaki wari lila khudimak se miyoibagi nuksiba lebak ningba kalak mihuk chawba asa chawba hairiba punamak se hujik su adum matanga chunari miyoiba lichat miyoibagi lichat oibana maram oidana mahaki wari lila khudimak se hujik su adum miyamna pamnari. Over and above the plays, Shakespeare wrote 154 sonnets, some of them the greatest in the language. Mahangna wari lila singi mathakta su saireng oina su mahangna irami sonnet hargadi pareng tara mari naina leiba saireng adubu akoina sonnet saina khangnai adugumba saireng ma chamaga yankai mari irami. Some of them the greatest in the language adi hairiba chamaga yankai mari singdugi laktagi kharadi yam thoidau hendongna phawba maming chatpa oi. Of them, the first 126 deal with the poet's relation with a nobleman friend. The remaining sonnets are about a woman whom he described as the Dark Lady. Although these two persons are supposed to be real, their identities are not really known. Ahan bagi chamaga kuntarukti mahaki marup nobleman friend mahaki marup amakakta yumpham oirga ibani haina thajanai amadi lemhoriba saru aduna mahakna ngasagi Dark Lady haina khangnaba adumba nupi amakaki yumpham da ibani haina longnei. Hairiba mioi anima se tasengna makidi laikhiba hingkhiba mahaki matamda laikhiba amane na laikhibane na longnei adubu tasengna mahana hairi misak sing adugi tangdangba amattadi phongdokpa leiram khide. Hoji akhoi saireng asi paminar se shall I compare thee to a summer's day? Kabi asina wahang oina natraga wafam amoina phongdok lei madudi mahaki adum laba marup ado kabi asina kalen gi nungairaba pungpham matam amaga changdamna sirane haidana hairiba saireng achida mahangna mahaki marup amabu mana yamna chauna mana thagachabagi akoina uba phangi. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's leaves had all too short a date. Saireng asi pareng tara mari laigani pareng tara mari sigi ahan ba pareng mari asibo koina quatrain 1 haina khangnagani ahan ba quatrain haina khangnagani quatrain ahum laigani aduga quatrain ahum duna pareng 33 oikhar matungda pareng tara mari dagi pareng ani lemhoba dubuna koina couplet natraga duplet haina khangnagani adumba mongda iramba saireng aduba koina sonnet haina khangnagani. Hairiba sonnet asigi ahan ba pareng mari asida kabi asina phongdok lei madudi mahaki adumba yamna mahna nuksijaba mahna chauthokjaba marup ado adubu kalen magi matam yamna nungairo pungpham ado aduga changdamna sirane haidna adumna mahna hangjaba wahang adugi makha tarak poina mahna phongdok lei madudi thou art more lovely and more temperate adi marup na hagna ne he na ningthiye nang na he na phajaye haidna mahna mangasagi adumba kalen magi kalen haibase akhoi gi Indian context yenga gana yamna saba matam ama oirabasu Europe ki context yenglabadi yamna nungai ba akhoi gi yam ka hena saba matam nattaba amoina lobunina kalen haibase aduki matik yam most pleasant period ni haina khoina lowi adumba yamna pleasant to matam aduga marup magi fajaba aduga changdamna sirani na hairaga mangna makha tarakbada adubune marup na hangna fajaba ningthiba ing tappa heline hana mana makha tarai ahum suba parengda rough winds do shake the darling buds of May de adum balai me kawba lai makhal adugi magi apom balai na kaya do kalen magi phajare nungai re hairiba yamna most pleasant period ne hairiba matam adudane akan ba nonglei nuksina humdat piye haidar mahana makha tana hairagli amadi summer's leaves had all too short a day the kalen magi nungai re hairu matam se adukki matik
metam siam teli haina kabi sina fongdok le aduna ngasagi marup mahagi phajaba siga kalen magi matam nungai hari siga ani si changdam nar matam da marup na athoi bo oye haina kabi sina fongdong na honari makha tar ba ani suba quatrain da amuk yengse sometime to hot the eye of heaven shines and often is his gold complexion dim and every fair from fear sometimes declines by chance or nature's changing course undreamed aduga anisuba quatrain dana mo kabisna fongdoli madudi karigumbada kalen magi nungai hari matam asida yam hena saba nungsagi mangal se amuksu thengnaye aduga karigumbadana maki adumba yamna athoiba mangal piriba maisa piriba adumba yamna nungai bado karigumbadadi amuk mamsingiba dimmadi mangal do marang kai ki dabasu he he yawiye ana mahana kabisna fongdogli aduga ahum suba pareng da quatrain ani suba quatrain ya ahum suba pareng da mangna hairi madudi phajabadagi na phajaba kaya se lekha ta ba habadi ngasagi loiba nai haidana ngasagi mana kabisna permanence ki point amakang mana fongdogli madudi maki marup ki phajaba aduna permanent oi aduga kalen magi nungai bagi mikub adudi loiba nai haina kabisna fongdogli aroibada mahana mohari by chance or nature changing course undreamed quatrain ani subugi aroi pareng da mahana fongdogli madudi adumba phajaba kayana makhoi gi phajaramba se loiba nai chang masagi hanthaba nai mado hairiba chang hanthaba natra loiba nai se karigi thoinchin no harigadi karigumba labak thiba thawdom oiba yai natraga matamna porokpa ahongba khongchatto adugi matungina hairiba matamna porokpa ahongba sidi akoi miobana thingba ngamba su natte haidana madugi awonbada masagi kalen magi nungaiba phajaba sidi mayeng taba nai adubu marup nahaki phajabadi loiba nai de mayeng taba nai de na hainingbagi kabisna fongdokli ahum suba quatrain da but thy eternal summer shall not fade nor lose possession of that fair thou oust, nor shall that break thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou grows. Kabisna makha tarakpa ahum suba quatrain da fongdoli madudi mahaki maruki phajabasi umana saithari madudi ka marup nahaki phajabasi dine mayeng taba naidiye sidhaba naidiye haba fade adi machu sidhaba mayeng taba naidiye adugane nangi phajaba je nangna mapu oiraga leijaba se asidagi nangna mangkhibasu leitiye haidana aduna di phajabadena phajaba oigera natraga achobadena achobo oigera pot khudimak se asiba magi mafamdadi loinamak changjabanina asibana chauthongna pongna sonjabado marup nahaki mafamdadi mangna ngamjade magna nahaki thawaibu lawduna natraga nangbu nangi thawai madi hakchangbu khainarabasu asiba mahakna ne nahaki da maktadi nahaki na famdadi chauthongna break tawadi chauthongna ngangba ngamjadi na kabisna hairi aduga loinana marup nahaki phajaba sidi aigi mutpu naira roidaba sairengi mayega sida sairengi parenga sida adumak lehorgadabanina nahaki phajaba sidi adum hengalakani hadana kabisna fongdogli so long as man can breathe or eyes can see so long lives this and this gives life to thee kabina fongdoli aroi ba pareng ani couplet haina khangna ba quatrain ahongi matungda lakpa pareng ani na saba asibo khoina couplet haina khangna riba sida mana fongdoli kabisna madudi mioi ba ko ba furup na ne adumak leiri makhaidi makhoina mamit panduna wakhal ta duna hingli makhaidi saireng asida marup nahaki phajaba sibu saithaduna lehauriba saireng asina ne adum nahaki thawai haptuna lehorani aduna marup nahaki phajaba nahaki ningthiba sidi mayeng taba leiroi mutpanairoi aduga hena dum phajaba hengalakani pamnaba hengalakani haidana kabisna marup asigi phajaba sibuna hena athoiba oi haidana kabisna aroiba oina fongdokli saireng asida khoina uba phangi madudi mahakna marup asibu atuki matik nungsina harauna pamjana thagachabagi mami khoina uba phangli adumna saireng ase shall I compare thee to a summer's day di kabisna summer magi nungairba matamadubu changdamna shira haibadigi arthadi kabisna changdam ningai oidiye haibuga chamanai madudi marup magi phajabana hena athoiba oi haibuga chamanai aduna atang sida saireng sigi parasi loisale